Ҫав вӑхӑтра Чӑваш Енре Таса шыв федераци программи пулӑшнипе хуласемпе ялсене паха шывпа тивӗҫтермелли наци проекчӗ пурнӑҫа кӗрет. Кӑҫалхи планпа ӗҫсем Пӑрачкавра тата Шупашкар хулипе Чантӑр ялӗнче пуҫланнӑ. Чантӑр ялӗнче пин ытла ҫын пурӑнать. Ҫуллахи вӑхӑтра халӑх йышӗ тата та ӳсет, ӗҫӗ те нумайланать. Шыв вара кашни кунах кирлӗ. Анчах та вӑл вӑхӑт-вӑхӑтпа пурне те ҫитмест. Давлени сахалрах этот шӑварнӑ вӑхӑтсенче унта Шупашкартан килеҫҫӗ унта питӗ нумай емкостьсемпе унта ӑсма тоже ҫавӑн пек ҫав вӑхӑтсенче вот так. Ну, ҫулла япӑхрах ӗнтӗ. Ҫу вӑхӑтӗнче вырсарни кунсенче ӗҫ хыҫҫӑн пурте килсессӗн пичкисене шывпа тултараҫҫӗ, пахча ҫимӗҫсене шӑвараҫҫӗ. Ҫавӑнпа шыв ҫитмест вара. Ял-йыша хальлӗхе ҫак икӗ башня шывпа тивӗҫтерет. Чантӑр ӳссех пынине шута илсен ҫывӑх вӑхӑтра кунта шыв ыйтӑвӗ тата та ҫивӗчрех пулма пултарать. Ҫавӑнпа та наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫывӑх вӑхӑтра яла Шупашкартан ҫӗнӗ шыв пӑрӑхӗсем хурса килмелле. Чантӑра таса шывпа тивӗҫтерес ӗҫе Водоканал пӗрлешӳ пуҫӑннӑ. Халӗ строительсем шыв пусӑмне ӳстерекен станци ҫумӗнчи кивӗ пӑрӑхсене ҫӗннисемпе улӑштараҫҫӗ. 400 миллиметр диаметрли вырӑнне 600 вӑтӑрлине хураҫҫӗ. Паянхи куна 250 метр тимӗре ҫӗнетнӗ. Малалла хула хӗррипе тухса Чантӑр таранах ҫӗр айӗпе полиэтилен пӑрӑхсем вырнаҫтарӗҫ. Проект хакӗ 70 миллион тенкӗ. Атӑл шывне чантӑрсем ҫитес ҫулла ӗҫме пуҫлӗҫ. Федераци субсидийӗ ытти ял-хулара та шыв пӑрӑхӗсене ҫӗнетме пулӑшӗ. Пирӗн тӗллев 24-мӗш ҫулта хула халӑхне 98% халӑха таса шывпа тивӗҫтересси, ял халӑхне 86% таса шывпа тивӗҫтересси. Программа вӑл тӑсасса шанатпӑр, мӗншӗн тесен пирӗн еще Чӑваш Республикин программа пур тоже халӑха таса шывпа тивӗҫтересси, вӑл 35-мӗш ҫулччен тӑсӑлать. Ҫитес ҫулхи черетре чӑн малтан Етӗрне хули тӑрать. Пӗтӗмпе республикӑра Таса шыв программӑпа 20 ытла объектра 2 миллиард та 200 миллион тенкӗлӗх ӗҫ тумалла. 317 ҫухрӑм ҫӗнӗ шыв пӑрӑхӗ хумалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин.